Լայմը եւ Վիվառո Պոկերը ներկայացնում են։ Բունդեսլիգան ապացուցում է ամբողջ աշխարհին, որ համարվում է ակումբային ամենահզոր առաջնություններից մեկը, իսկ մեզ մնում է միայն դիտել ու վայելել։ Ամենահետաքրքիր, ամենագոլառատ, ամենաանկանխատեսելի խաղերը լեփ-լեցուն մարզադաշտերով եւ երկրպագել ու հավատալ Հենրիխ Մխիթարյանին ու նրա թիմին։ Գերմանական Բունդեսլիգայի 34-րդ տուր՝ Հերթա – Բորուսիա Դորտմունդ։ Այսօր 17:30-ին ուղիղ հեռարձակմամբ Լայմով։ Ամէն շաբաթ ժամը 9:30-ից համահայկական մրցաշար արտերկրի հայերի մասնակցությամբ Վիվառո Բեթ հայկական կայքում։ Հաղթողը կը մեկնի Հայաստան իրական մրցաշարի մասնակցելու համար։ Ինքնաթիռի եւ հիւրանոցի ծախսերը կը հոգայ ընկերութիւնը։ Ամէն ինչ սկսվում է Վիվառո Բեթ կայքից։ Հեռարձակման գլխաւոր հովանաւոր Նորտուն շինանիւթի խանութների ցանց։ Իսպանական սալիկների 2014 թվականի հաւաքածուն Նորտուն խանութների ցանցում։ Մինչեւ մայիսի 31-ը իսպանական սալիկների ամբողջ տեսականին կարող էք ձեռք բերել 31% զեղչով։ Նորտուն, ջերմություն ձեր ընտանիքում։ Հեռարձակման հովանաւոր Կովկաս ռեստորանային համալիր։ Կովկաս ռեստորանային համալիր։ Կովկասեան հարուստ ոգին եւ գեղեցիկ ձեւաւորումն ամբողջ համալիրում ամէն քայլափոխին։ Կովկասեան յայտնի հիւրընկալութիւնն ու պատմական ուտեստներն ամէն սրահում։ Կովկաս ռեստորանային համալիր։ Համով եւ հարազատ։ Հեռարձակման հովանաւոր Fast Credit վարկային կազմակերպություն։ Արդէն 20 տարի Fast Credit։ Վարկեր ավտոմեքենայի գրաւադրմամբ, 24 ամիս արտօնեալ ժամանակաշրջան, ձեւակերպումը մէկ օրում, առանց գնահատման եւ ապահովագրութեան վճարների, ու ամենապարզ եւ արագ Fast Credit։ Հեռարձակման հովանաւոր Ինտերսերվիս 1 կահոյքի սրահների ցանց։ Մեր դիզայներների վառ երեւակայութիւնը կը պարգեւի ձեզ կատարեալ ճշգրտութեամբ նախագծուած շքեղ խոհանոց ունենալու հնարաւորութիւնը։ Ինտերսերվիս 1, իրականութիւն դարձրէք ձեր երազած ինտերիերը։ Հեռարձակման հովանաւոր Beeline։ Մենք մօտ ենք ու հասանելի բոլորին վաճառքի եւ սպասարկման գրասենեակների ամենամեծ թվով Հայաստանում։ Beeline, պարզ, հարմար քեզ համար։ Հեռարձակման հովանաւոր Մեգա Սպորտ խանութների ցանց։ Emporio Armani։ Everlast։ Bogner։ Joma։ Մեգասպորտ։ Միշտ խաղի մէջ։ Հեռարձակման հովանաւորն է Թալգրիկ ընկերությունն իր գիւղի լաւաշ ապրանքանիշով։ Գիւղի լաւաշ, պատրաստուած է սիրով, երբ ձեր ցանկութիւնները համընկնում են։ Հեռարձակման հովանաւոր Կազանչեան ժամեր ընկերություն։ Քլոուդ Բեռնարդ, շվեյցարական ժամացոյցներ։ Պաշտօնական ներկայացուցիչ Կազանչեան ժամեր։ Արմենիա Մարիոթ հիւրանոց, առաջին հարկ։